Puila ani bumung wngkha Priyojit Debbarma, ani kami wngkha Duski Bazarni, Mohonto Sodor Parani, hwnkhe ani nikuma hwnkhe abo hai shortcut bai Uttor Pulimpur bo hinmano. Tabuk ani main request hwnkhe norokni thani, Teliamurani simi ang yango South Colony ONGC bank branch o, ani nijiswa bank branch o ani personal samungni bagwi phaimani. O phaitani lamao o Champaknagar jora to ba Bormura jora ani yago tongo, ang aro o thok dai phaio. O bisingo body kholo kwlaikha, ang bo chongmanliya, jokhon ang ONGC o timely sokphaina bagwi 5ta o sokphaina hinwi sajak ba. Oro sokphaina chaitokma bagwi oro sogo sokphaikha. Bwsak nai nai ba ani ungkulok pocket o money purse kwrwikha. Hwnkhe aro ani Aadhaar card, ATM card, PAN card, electoral I card, tei ani passport size photo rok bo tongo, kisuta rang rok bo tongo.